Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mami, pangit ti laptopko. Gumatangka iti sabali. Mabalin pay laeng ti laptopmo. Ken maysa, awan pay igatangko. Gumatangka, inton agsueldoka, Mami. Agbayadak pay iti upa ti apartment. Kasta met ti silaw ken danum. Apay ngamin ni Daddy? Dinaka kadin ik-ikkan iti kuarta, Mami? Maysa met daydiay nga inutil. Dinatan malagip, manipud naam-ammona ti babaina. Napintaska met, Mami. No adda met mangarem kenka a lakay a baknang, makirelasionka tapno adda mangted iti kuarta kadata. Mayat sa dayta a singasingmo, a. Ngem, ay-ayatek pay laeng met ni Dadim. Ay na, Mami. Agsinnubliankayonto no makalagip nga agsubli. Agkapeka pay, sir. Intimplaanka, ta kaasika met. Agyamanak, Betina. Ay na. Nagmayaten no kastoy nga adda para timpla iti kape. No mabalin la koma ti agaplay a para timpla iti kape, inaramidkon, sir. No kayatmo la ketdi ti para timpla nga awan sueldona, mabalin? Saan kadi nga asawa laeng ti para timpla nga awan sueldona, sir? Saan kadi nga adda asawam? Idi, sir. Ngem nabayagan a nagsinakami. No kabaelannak nga insukat, kabaelak met nga isukat. No adda la ket kas kenka a nasingpet, sir. Nasingpetka kadi iti ubing, Betina? Ay na, sir. Siak siguron ti kasingpetan no maipapan iti ubing. Wow! Nagpintas daytoy baro a bassit a shoulder bag ken coin purse, Mami. Napintas kadi a talaga, anak? Wen, Mami, kayatko. Saan a para kenka dayta. Adda pangisagutak. Asino ti pangisagutam? Apay a saan a siak? Napatpateg kadi daydiay a tao ngem siak? Saan kadi a kayatmo a makirelasionak iti maysa a baknang? Wen a, tapno adda ngarud mangted iti kuarta a kasapulanta. Masapul ngarud nga ipakitak a nasingpetak unay iti anak ti bossko, tapno agtalek kaniak ti amana ket armennak. Isagutko daytoy iti anakna. Ah, maawatakon ti kayatmo a mapasamak, Mami. Sige, lalaingem tapno agballigika. Aramidem ti amin tapno armennaka ti bossmo. Iha, kayatmo kadi nga adda awagam a mama sakbay a mapanak idiay abroad? Saan kadi a mabayag pay ti ipapanmo idiay abroad, Papa? Wen, ngem kayatko nga adda nasingpet nga agbalin a mamam inton agabroadak. Addan kasukat daydi mama, Papa? No masiguradok la ketdi a nasingpet, tapno natalna ti panunotko no aginnadayota. Talaga kadi nga ibaondakan idiay abroad, Papa? Wen, iha. Siak ngamin ti napili a mapan idiay abroad. Imaneharko kano ti maysa a zoo. Mabalin kadi nga umayakto met idiay, Papa? Wen, iha. Talaga nga alaenkanto idiay. Ngem masapul nga umunaak, sakbay nga alaenka. Hello, iha. Nakaawagka met. Adda kadi masapulmo? Papa, mabalin kadi nga umayak dita opisinam? Awan ngamin klasemi. Umayka latta a. Awan unay ti adu nga aramidek ita. Nalpasko aminen. O, sige ngarud, Papa. Umayak dita. Ita met laeng. Urayenka, iha. Kalpasanna, inta agpasiar idiay parke. Agpayso, Papa? Nabayagen a dita nagpasiar. Agsipud ta kanayonak a makumikom, iha. Ngem ita, agbayadakon. Intanto iti paboritok a pappapanan, ha? Wen, iti parke ken ice cream house. Ammok ti kaay-ayom, isu a mapanta idiay. Talaga met ni Papak a. Ammona latta ti kaay-ayok. Siempre met a, iha. Idiay ngamin ti kanayonyo a papanan iti daydi mamam. Diay sa met anakmo ti immawag, sir? Wen, Bitina. Nabayag a saanko nga impasiar. Isu a mapankami man met agpasiar. Nalpasko metten ti trabahok, sir. Mabalin kadi ti sumurot nga agpasiar? Adda kenka dayta. Mayat met ketdi. Tapno maam-ammom a nalaing ti anakko. Nakitkitakon ti anakmo, sir. Saankami laeng a nagsasao. Manmano ngamin nga umay ditoy opisina. Ket ita, aginnasidegkayon no agkukuyogtayo a mapan agpasiar. Oh, adtoy ti para kenka, sir. Adtoy met ti para kenka, iha. Thank you, ma'am. Mabalin kadi a tita lattan ti yawagmo kaniak, balasangko? Tita? Papa, mabalin kadi? Ni, adda kenka dayta, iha. Apay a siak ti pagdamagam? Gapu ta nasingpetka nga ubing, adda isagutko kenka. Adda isagutmo kaniak, tita? Wen, iha. Bag ken coin purse. Kitaem no kayatmo. Wow! Nagpintas, tita. Kayatko. Agyamanak no kayatmo. Addanto pay itedko kenka. Apay ngay, ruamem sa metten ti anakko, Bitina. Pakaragsakak ti mangited iti sagut iti napintas a kas ken ni Angel, sir. Sika met dayta masabatko, Bitina. Nagpintaska pay laeng, a. Ita met pay nga agpakitaka. Ania a suli ti lubong ti naglemlemmengam? Oy, saanak nga aglemlemmeng. Isu a kanayonka a makita. Apay ngarud a dika mangted iti abasto diay anakmo? Mangtedakto no bumaknangak. Ngem ita, saanak pay a baknang. Awan pay maitedko. Kanayonko a makita nga ag-date kayo iti balo a boss mo, a. Ania koma no ag-date kami? Adda metten sabali a kadendennam. Bitina, kastoy ti balakadko kenka. Lalaingem ti manggargari iti daydiay a balo. Dandani kano mapan idiay abroad, kanayonakanto a pawitan iti kuarta. Apay nga ibagam dayta kaniak? Siempre. Ay-ayatenka pay laeng, Bitina. Sika pay laeng ti kapintasan iti imatangko tapno ammom. Ne, iggemmo met ti bag ni Angel. Ayanna kadi, Prince? Napan idiay CR, manang. Nagsapaka met nga umay mangsukon ken ni Angel, manang. Adda ngamin napanak itay. Nagdiritsoak, a, ta agurayak ditoy iskol tapno adda kaduana nga agawid. Kasta kadi, manang? Umayak met idiay balayyo, ta innak buloden ti libro ni Angel. Ay, ket umayka latta, a. Imbag la ketdi ta addaka a kanayon a kadkaduana no diak makaumay. Agpada met ngamin ti pagawidanmi, manang. Malabsak ti balayyo. Malagipko pay diay panangikaluyam kenkuana kadagiti mangloko a kadalanyo idi nga ubbing. Siempre, gayyemko ni Angel. Nasingpet, ken saan a matagtagari, isu a kanayonda a lokoen. Ket sika met ti kasla guardiana. Iha, kayatmo kadi nga agyan da titam Bitina ken ti anakna ditoy balay? Ay, Papa, mapanka kadin idiay abroad? Kasta ti imbaga ti akinkukua iti zoo a papanak idiay abroad. Sabagay, nasingpet met ketdi ni tita. Wen, iha, tapno adda kaduayo ken ni Tina ditoy balay. Basta umayakto met idiay papanam a, Papa. Ikarik, iha. Umunaak laeng. Inton mabalinen a sumurotka, alaenkayo ken ni titam Bitina. Makitakto met dagiti agduduma nga ayup idiay zoo nga imatonam, Papa. Ad-adu kano ti klase ti animal idiay ngem ditoy. Kayatko a makitanto amin ida, Papa. Dika agdanag, iha. Dumtengto dayta. Betina, umaykayo iti anakmo idiay balay. Agkasarta koman, ngem nagkasarkayo gayam iti immuna nga asawam. Agtrabahoak kadi pay no agyankamin idiay balayyo, love? Adda kenka dayta no agtrabahoka wenno saan. Agpaw-itakto laengen iti aramatenyo. Ay na, diak nagkamali a nakirelasion kenka. Inton addakamin idiay balaymo, aramidek ti amin a mangasikaso iti anakmo a ni Angel. Agyamanak unay, Betina. Natalna ti panunotko nga agabroad, ta addaka a mangasikaso iti anakko. Dika agdanag, love. Saanko a baybay-an ni Angel. Agyamanak unay. Sika ti pangitalkak iti anakko. Agyamanak met iti panagtalekmo. Awan pagdanagam. Nakitak ngamin ti panangdungngem kenkuana manipud adda relasionta. Ket dika agdanag. Kanayonkanto a paw-itan, love. Good morning, sir. Siak ni Fe a secretary ditoy. Sika kadi ni Sir Armando Solis? Siak ngarud. Awan kadi ni Mr. Cruz? Rumbeng nga isu ti madanonko ditoy. Dayta ti instructionda kaniak. Sorry, sir. Adda itay ngem intarayda idiay ospital. Kapilitan a siak ti nanguray kenka. Imbilinna, sakbay nga intarayda idiay ospital, sir. Ah, kasta kadi? I'm sorry for him. Umunegkan, sir. Isurok ti opisinam idiay uneg. Thank you, Mrs. Miss, sir. Singleak pay laeng. Oh, I'm sorry. Ngem, imposible ngamin a singleka pay laeng iti kasta a kinapintasmo. Isu nga innawaganka iti misis. Sorry a talaga. Agyamanka, ta guapoka. Isu a pasensiaanka. Manipud ita, miss ti awagko kenka. Fe laengen, sir. Sika pay laeng ti boss ko. Kurang daytoy kuartak, Mami. Kaal-alam laeng ti impaw-it ni Tito Armando a kuarta idi kalman. Ngem kanayon a dakkel ti it-itedko a kuartam. Ni Angel, bassit laeng ti it-itedko a kuartana. Awan bibiangko ken ni Angel. Ti masapulko ti itedmo. Amangan no sapulen ni titom nga Armando ti ipawpaw-itna. Impaw-itna la ngaruden, sapulenna kadi pay? Ay, agpadakayo laeng ken ni Dadim. Dayta la dumawdawat ti paglainganyo. Pati ni Daddy? Dumawdawat met kenka, Mami? Ta ngiwatmo, amangan no mangngegnaka ti katulong. Agkapekayo pay, sir. Saan a kanayon a trabaho. Amangan no lumakaykayo a dagus. Ha? Apay nga awan pay asawam, ket nasingpet ken nagagetka? Saan sa met a makakita dagiti padam a lallaki, ta didak makita, sir. Addan sa diperensia ti panagkitada. No awan la koma imbatik idiay balay a mangbantay iti anakko, asawaenkan. Diak maawatan. Adda anakmo? Ngem adda nabati a mangkita? Dika maawatan, sir. Maysa a kabalo, ngem adda anakmi iti daydi asawak. Ita, adda karelasionko a nangitalkak iti anakko. Ah, kasta gayam. Masiguradom kadi a nasingpet daydiay a babai iti anakmo? Idi addaak pay laeng idiay Pilipinas, nadungngo met iti anakko. Masapul a kanayonmo nga i-check no nasayaat met laeng daydiay a babai wenno saan. Agyamanak no adda panangisakitmo iti anakko. Okay laeng, sir. Mami, adda kadi pay relasionyo ken ni Daddy? Saankami pay met a nagsina. Ti ammok ket nagsinakayon. Ay-ayatek pay laeng ni Dadim. Ngem ni Tito Armando ti mangipapaay iti kasapulanta, Mami. Ngem adayo ti ayanna. Ni Dadim, adda laeng iti asidegta. Kanayonmo kadi nga ikkan iti kuarta ni Daddy, Mami? Kapilitan, ta kunana nga agipulong kano ken ni Armando nga adda pay laeng relasionmi no saanko nga ikkan iti kuarta. Mami, delikado dayta. Sayang no mapukawmo ni Tito Armando. Ngem ay-ayatek pay met laeng ni Dadim. Naragsakak no kaduak. Nagadayo met ngamin ti ayan ni Armando. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, narigat ti panagbiag da Betina nga agina gapu ta pinanawan ida ni Jonas. Kayatda ngarud nga aramaten ni Armando a boss ni Betina. Nagballigida ngarud iti dakes a panggepda. Pinagnaed ida ni Armando iti balayda a kaduada ni Angel ken Tina. Idiay met abroad a pagtrabtrabahuan ni Armando, nasingpet ni Fe a sekretariana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kapilitan nga ikkak ti kuarta ni Dadim. Ta kunana met nga agipulong ken ni Armando nga adda pay laeng relasionmi no saanko nga ikkan iti kuarta. Delikado dayta, Mami. Sayang no mapukawmo ni Tito Armando. Ngem ay-ayatek pay ni Dadim. Naragragsakak no isu ti kaduak. Nagadayo met ngamin ti ayan ni Armando. Dina ngata maammuan nga agsinsinnarakkayo pay laeng ken ni Daddy? Isu ngarud a masapul nga agannadak. Sayang no mapukawta ni Armando. Talaga a sayang, Mami. Idi awankayo pay ken ni Tito Armando, diak magatang dagiti kayatko a magatang. Punasam man amin dagita bag ken sapatosko. Ha? Siak ti mangpunas, manang? Ne, apay a masdaawka? Adda kadi sabali a kasasaok ditoy? Adda pay homework ko nga aramidek, manang. Ibagam ken ni Manang Tina ta isun ti mangpunas. Sika ngarud ti kayatko a mangpunas. Diak ammo no ayan ti katulong. Sika ket addakan ditoy. Innak la ayaban, manang. Adu pay ngamin ti aramidek. Adda nangibaonak kenkuana. Punasam ketdin. Nagadu pay la a rasonmo. Nagadu a pambarmo. Ayan ngay ngarud ti pagpunasko, manang? Apay a siak pay laeng ti pagdamagam ngay? Dayta badomon a no dika makaala iti pagpunasmo. Ne, apay a sika ti mangpunpunas kadagiti usar ti maldita? Isu met ti bilinna, manang. Sapay adda aramidek. Awan met ni Prince a mangtulong kaniak a mangaramid. No project-yo, awagamon tapno adda kaduam a mangaramid tapno mabiit. Siakon ti mangpunas kadagita. Ay, ala man ngarud, manang. Innak awagan tapno tulongannak iti project-mi. Sige laeng, adingko. Napanan ngamin aya ti maldita? Rimmuarda met itay ken ni tita. Kanayon la ket a rummuar dagidiay nga agina. Kunamda la no kalalaingan. Kayatko nga ipulong ken ni Papa. Ngem kuna ni Tita Betina a kabilennak kano no adda idanonko ken ni Papa. Nasayaat a nakisinnarakka kaniak, asawak. Nasaysayaat koma no siak laeng ti asawam. Adda met ngamin kabingayko. Siksika pay laeng iti biagko. Agbirbirokak pay ngamin iti trabaho a dakdakkel ti sueldo. Apay ngamin a nagbabaika? Sika pay laeng ti number one ditoy puso ken riknak, Betina. Umayka man ketdi ditoy. Agurayka! Makikiak dita. Sika met. Umayka ngaminen. Darasem ta kailiwka unayen. Kalpasanna, dumawatka manen iti kuarta? Ania ngarud ngay? Ibagam ketdi iti daydiay nga Armando nga agsakit ti anakna tapno ad-aduenna ti ipaw-itna. Kasano no agdamag idiay balay? Ballaagam ida. Ibagam nga adda dakes a mapasamak no adda makadanon a di umno ken ni Armando. Adu met ti kurang iti aramatenta iti project-mo. Gimmatangka koma pay a, sakbay a rugianta. Awan met ngaminen ti paggatangko, Prince. Ania? Ita man pay nga ibagam nga awan paggatangmo? Idi, kanayonak pay nga umutang kenka no maawananak. Bassit met ti it-ited ni Tita Betina. Ania? Ita pay ta adda ni Papam idiay abroad, saka agkurang iti aramaten iti pagadalan? Kuna ni Tita, a saan kano pay a nagpaw-it ni Daddy. Ay, madin sa met daytoyen, Angel. Imposible a kurang ti ipawpaw-itna nga usarem iti pagadalan. Rabii ngamin no umaw-awag ni Papa, ket nakaturogakon. Ken maysa, kabutengko da Tita Betina ken Manang Santan. Nakaung-ungetda. Kaayan-ayat kadi ni Angel ti lalaki a naggapu ditoy? Ni kadi Prince ti dakdakamatem? Agdamdamagak. Agdamagka ket kaniakon. Kasano koma nga ammok ti naganna? Awan ti kaayan-ayat ni Angel. No ni Prince, gayyemna laeng daydiay manipud ubbingda. Ammo pay ngay. Ngem, nataer daydiay a Prince, no Prince a kunam ti naganna. Isu laeng met ti um-umay ditoy a kaadalan ni Angel. Agtintinnulongda kadagiti homeworks ken projects-da. Katinnulong pay la ita a, ngem inton agangay, kasinsinnukit ti puso. Masukit aya met ti puso? Addan sa met parikutmo, sir. Oh, iti apagbiit a pannakairidupko, kasla nangngegko nga aw-awagannak ti anakko. Amangan no iliwmo laeng dayta, sir. Wenno saan, mailiw ti anakmo kenka. Ay, sigurado la ketdi a kailiwnak ti anakko. Kayatko nga awagan, ngem diak met kayat a masinga ti pannaturogna. Sabagay, no aldaw ditoy, rabiida met idiay Pilipinas. Ay, wen gayam. Nabayagka kadin ditoy? Nabayag metten, sir. Idiayak Pilipinas a nayanak, ngem ditoyak a dimmakkel. Mano ti tawenmo idi immaykayo kadagiti dadakkelmo ditoy? Immuna ni Papa. Simmarunokami kada Mama, kalpasan nga inorderannakami ni Papa. Kasta met ti aramidek. Apaman a mabalinen nga orderak ti anakko, alaekon ditoy. Kaykayatmo kadi a ditoykayo nga agyan iti anakmo, sir? Agsublikaminto met laeng idiay Pilipinas no agretireak. Ne, dakayo met gayam, Manang Tina. Apay nga addaka ditoy tiendaan? Dimo ibaga a sika ti makitienda. Immayak la gumatang iti 1 kilo a lames ken karne, Manang. Apay a sika pay ti umay ditoy tiendaan? Adda ngamin sangaili ni Mami. Saan a makapanaw idiay balay, Manang. Ah, kasta kadi. Ay, awan kadi ti ibagbaga ni Angel kenka? Maipapan iti ania, Manang? Maipapan kadagiti simmangbay idiay balayda, a. Awan met, Manang. Ngem madlawko a bimmassit ti kuartana. Adda pay dina magatang a gamitna idiay pagadalan. Nabarayuboy ngamin dagidiay nga agina. Ni ketdin Angel ti bassit ti itedda a kuartana. Apay ngamin a di ibaga ni Angel ken ni papana ti amin, Manang? Rummuarkayo kadi manen? Kanayonkayo met a rummuar. Ne, nalipatam sa metten a katulongka ditoy. Siak ti amom, ta asawanak ni Armando. Ay, saanko a nalipatan a katulongak, manang. Ngem nalipatam nga inted ti sueldok. Ania ti petsana itan? Inton maminsanton ti sueldom, mangmanganka met ditoy balay. Ania koma ngay ti gatangem, ket adda met amin ditoyen ti masapulmo. Kasapulan ti pamiliak ti kuarta. Ipaw-itko met a kadakuada. Saan pay a nagpaw-it ni Armando. Nabiit pay met a nagpaw-it. Kada tapos ket agpaw-it. Dayta ti imbagana kaniak idi napan idiay abroad. Apay koma nga ibagana kenka? Babainaka kadi ta ibagana pay dayta kenka, ha? Ti imbagana, saanak kano a pumanpanaw ta ipaw-itannak a kanayon iti sueldok kada tapos, manang. Awan kadin ti kuarta nga impaw-it ni Tito Armando, Mami? Kasano? Kanayonkayo met a dumawat. Agpayso kadi ti imbaga ti katulong a saanmo pay nga inted ti sueldona? Naitedko ngarud ken ni Dadim ta pag-applyna kano iti trabahona tapno makasarak iti trabaho a nangato ti sueldona. Uray makasarak no dinto manen mangted iti kuarta. Mangtedto met siguron. Idi agrigrigatta, di pay nangted iti kuarta. Imbag la ketdi a, ta nalamlamyongmo ni Tito Armando. Awan kano ngamin trabahona. Mangtedto no adda kuartana. Nalidayka met, Angel. Adda kadi parikutmo? Kailiwko ni Papa, Manang. Kunak no nasingpet ni Tita Betina, saan met gayam. Dina pay inted ti sueldok. Pumanawak la koma ngem dika kayat a panawan. Pangngaasim, Manang. Dinak pampanawan. Saanka a panawan, Angel. Nagkariak ngamin ken ni Papam. Agyamanak a, Manang. Duata koma laengen ditoy balay. Saan koma nga immay da Tita Betina. Ay, wen ngarud, Angel. Abusadoda met nga agina. Kanayon pay a kurang ti itedna kaniak a kuarta, Manang Tina. O ania, adda kadi nasarakam a trabahom? Awan pay ngarud. Mangtedka man ketdi iti kuarta nga aramatek. Awan pay maitedko. Dinawat ni Santan. Adda pangaramatanna. Ilasinannak iti kuarta a no adda manen ipaw-it ni Armando. Kasapulak unay. Agpayso kadi nga ikkannakto iti kuartam no addanton trabahom? Isu ngarud nga ikkannak iti aramatek a kuarta tapno makabirokak iti mayat a trabaho. Siguraduem nga adda masarakam a trabaho. Ipawpaw-it ni Armando ti it-itedko kenka. Dika agdanag. Mapanta pay iti ayuyangta. Angel, nakitak itay ni Nana Betina. Adda kaduana a lalaki. Napanda iti hotel. Ha? Apay a napanda iti hotel? Sapay koma ta kammal iti atapko. Amangan no karelasionna daydiay a lalaki. La ketdi, Manang. Nagkibindanto pay a napan idiay. Kaasi met ni Papa. Luklukuen ni Tita Betina. Nagdakes ketdin ti ugali dagidiay nga agina. Kanayonda pay nga aggatang iti lupot, bag, kas kada sapatosda. Ngem ni Angel, agkurkurang ti aramatenna idiay pagadalan. Ay, ania ngata aya ti nasayaat nga aramidenta, Angel? No ipulongta ngata ken ni Papam, amangan no adda dakes nga aramidenda kadata ditoy. Saanmo pay la nga ipulpulong, Manang. Mabutengak. Amangan no saktandata. Inaramidmo kadi ti imbagak nga aramidem? Ania daydiay? Diay ibagam a masakit ni Angel. Tapno nayonan ni Armando ti ipaw-itna a kuarta. Aramidek koma. Ngem nalagipko nga amangan no kellaat nga agawid. Saanmo kadi a kayat nga agawid ni Armando? Dakesen no maduktalanna nga awan pay urnongko, ta dawatenyo met amin. Sabagay, no sumangpet, saantan a makapagsinnarak. Umanayen diay pawpaw-itna. Pawpaw-itannaka, ik-ikkannak met. Nagmayat a biag. Malidlidayka manen, sir. Holiday inton bigat. Mabalinta ti ag-leave. Ipasiarka iti dadduma a dimo pay napanan ditoy a pagpasiaran. Ay, agpasiarak a saanko a kadua ti anakko. Tapno makailiwliwagka iti iliwmo, sir. Agpasiarka sagpaminsan. Sige man laengen. Narigat a paayen ti awis ti balasang. Maasianak ngamin kadakayo, sir. Kanayonkayo a naliday. Maray-awak kenka no dadduma. Ammom ti mangpunas iti liday. Unayen ta mangpunas. Ti panag-relax agpaminsan, mangted met iti bang-ar, sir. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio, Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagnaed da Betina ken Santan iti balay ni Armando, agbibiagda a kas baknang, idinto ta bassit met ti it-ited ni Betina nga allowance ni Angel. Dumawdawat met ni Jonas iti kuarta ken ni Betina. Iti maysa nga aldaw, nakita ni Prince da Betina ken Jonas iti maysa a parke. Nangngegna ti saritaan dagiti dua. Iti sabali a bangir, kanayon a naliday ni Armando ta kailiwna ti anakna. Ngem kanayon met nga andingayen ti nasingpet a sekretariana a ni Fe. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Maasianak kenka, sir. Kanayonka a naliday. Maray-awak kenka no dadduma. Ammom ti mangpunas iti liday. Unay ta mangpunasen. Ti sagpaminsan a panag-relax, mangted met iti bang-ar ken panaginana. Padasek man ngarud. Bareng mabawasan met ti dagensen ditoy kaunggak gapu iti iliwko. Sige, sir. Inton bigat, aginnurayta ditoy opisina. Areglado, Miss Fe. Okay ngarud, sir. Ay, kunak a no agsansanuongka lattan idiay dagusmo. Talaga nga agsanuongak no awanka a kaduak a mapan agpasiar. Nalaingka kadi a pumaltog, sir? Inta man padasen ti agpaltog kadagiti naka-display a sinan kabalio a kas target? Nabayag a diak nagpalpaltog. Padasenta man nga agpayso. Sige. Ta ibagak iti agbambantay nga ikkannata iti bala ken toy gun. Ammom kadi ti pumaltog? Padasenta no asino kadata ti nalaing, sir. Nakaritka, a. Sige. Uray saanak a pimmalpaltog, awatek ti karitmo. No mapuntaam diay target, diay dakkel a teddy bear ti premium. Sige, padasek man ngarud. Maysa, dua, tallo. Ay! Natamaam, sir! Napuntaam ti target. Addan dakkel a teddy bear mo, Miss Fe. Alaek, ngem ipaw-itta iti anakmo. Ay na, dakdakkel dayta a teddy bear ngem ni Angel. Sigurado a maragsakan no maawatnanto. Oh, siak met ita ti pumaltog. No makatamaak, ipa-door-to-door-ko ti teddy bear ken ti maalak a premio. Aha. Adda ita. One, two, three. Uy! Natamaam met. Ay na, dakkel a sinanpusa met ti premiom. Tapno ad-adu ti maitedmo kaniak a kuarta, pagbalunem iti makan diay anak ni Armando. Saan a kuarta ti itedmo. Kasano no maammuan ni Armando a bassit ti it-itedko iti anakna? Di ballaagam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Ngem awan ti agnanayon a palimed a kunada. Napatpateg kadi daydiay nga Angel ngem iti siak? Siempre, sika. Napatpategka. Ta ay-ayatenka ket ngarud. Tapno mamatiak a siak ti ay-ayatem, aramidem ti imbagak. Sige man laengen. Miss Fe, kaykayatmo kadi met ti ice cream? Wen, sir. Uray kadi sika, ta inawisnak ditoy? Ammom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayonda idi a mapan iti ice cream house. Kasta kadi? Kalpasan ti pannanganta iti ice cream, mapanta idiay pangipaw-itanta kadagiti inabakta nga ay-ayam. Saan kadi a nagdakkel unay no maikarton ti ipaw-itta ket ay-ayam laeng? Ngem, nakalalagip daytoy, sir. Damo a panagpasiarta, ngem nakatumpongta a dagus iti kastoy. Okay. Sika ti boss. Babaen ti dakkel a teddy bear ken pussycat, maparagsakmo ti anakmo. Sabagay. Ay na, mahilig ni Angel iti kasta. Ikabilna iti kamana. Kaiddana. Nasayaat tapno adda liwliwana. Nakadanon siguron ti impaw-itta a teddy bear ken pussycat. Masiguradok, ta priority met diay nangipaw-itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsaknak iti daydiay nga aldaw, Miss Fe. Agyamanak, ta makitaka met laeng a naragsak. No kayatmo, mapantanto iti sabali manen a parke. Okay. Basta addaka a kaduak, kayatko manen ti agpasiar. Diak man ammo, sir. Ita laeng met a mapanak agpasiar, ta addaka met a kaduak. Saanka kadi a napan nagpaspasiar idi? Manipud naoperaak, awan ganasko a makidate, sir. Manipud ita, kanayonta a mapan agpasiar tapno agpadata a makalipat iti parikut. Imbag ta simmangpetkan, Angel. Agdiretsoka iti siledmo. Apay kadi, manang? Adda inkabilko iti rabaw ti kamam. Ania kadi daydiay? Sorpresa, adingko. Masiguradok a kayatmo daydiay. Ala, mapankan iti siledmo tapno makitam. Sige, manang. Panawanka pay ngarud. Ania ngata ti imbaga ni Manang Tina nga inkabilna iti rabaw ti kamak? Ha? Nagdakkel a teddy bear ken sinanpusa! Wow! Nagdakkel! Adda note a nakasurat kadagiti toys. Basaek man. Dear Angel. No arakupem daytoy a teddy bear, kasla siak daytoy. Premiok iti maysa a game. Kitaem met ti nakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Ay na, nagmayat a teddy bear. Arakupek man, tapno kasla ni Papa ti narakupko. Ay na, ket, ay na, nagmayat ti pussycat. Kitaek man met ti note. Dear Angel, sapay koma ta magustuam daytoy pussycat nga impaw-itko para kenka. Sapay koma ta magustuam. Siak ni Fe a titam. Ay na. Ay, maay-ayoak a talaga kadagitoy. Saan kadi a nagpipintas dagita? Wen, manang, Kayatko la unay ti teddy bear a naggapu ken ni Papa. In-deliver itay ti maysa a rider. Ngem, asino ni Tita Faye? Kasla ngata ni Tita Betina? Diak met maawatan no asino dayta Tita Faye. Awan makaartap ken ni Mama. Diak kayat ni Tita Betina. Nauyong. Asino ngata met ni Tita Faye? Ay, saanko a masungbatan dayta a saludsodmo, adingko. Dua ngata ti titak? Diak kayaten a maaddaan pay iti tita. Ibagam dayta ken ni Papam no sumangpet. Total, saanda pay met a nagkasar ken ni titam a Betina, ta adda met immuna nga asawana. Apay a nalidayka, Angel? Nagpaw-it ngamin ni Papa iti nagdakkel a teddy bear. Dakdakkel pay a ngem siak. Oh, saan kadi a rumbeng a maragsakanka ta adda impaw-itna? Adda ngamin nayonna a maysa a dakkel a pussycat. Naggapu iti agnagan iti Tita Faye. Asino ni Tita Faye? Dayta ti pakariribukak. Asino ngata ni Tita Faye? Ni Tita Betina? Nauyong. Kasanon, no nauyong manen daydiay a Tita Faye? Ay, makatikaw nga agpayso dayta. Apay ngay nga adda manen Tita Faye? Kitaek man met ti simmangpet a package, Mami. Ayan met ngay ti kukuak? Package? Adda kadi simmangpet a package? Nakaammuam? Ti kaarruba a gayyemko. Adda kano nagdakkel a package a simmangpet. Ne, apay a diak ammo nga adda simmangpet a package? Kuna diay gayyemko nga amangan no adu kano ti chocolates wenno lupot ken dadduma pay. Asino kano ti nangawat dita a package? No awan ta itay, amangan no ni Manang Tina. Masapul a komprontarek ni Tina. Amangan no inlemmengna ti package. Wen, Mami, illemmengna la ketdi ti package. Nangilemmengam iti package, sika, babai? Apay koma nga ilemmengko ti saanko a kukua, madam? Apay ngarud nga awan ditoy? Nangipanam ngarud iti simmangpet a package? Intedko iti akinkukua, madam. Saan nga agsasao iti pudno, Mami. Asino ti akinkukua a kunam? Saan kadi a kukuak diay package? Inkayo kitaen iti siled ni Angel, madam. Kukua ni Angel ti package. Tapno mamatikayo, mapankayo iti siled ni Angel. Inta man iti siled ni Angel. Wen, Mami, darasem, mapantan iti siled ni Angel. Wow! Nagpintas a teddy bear. Kukuak daytoy. Kukuana ti sinanpusa. Nan, basaek man ti note iti baba. Ni, naggapu ken ni Armando. Ket toy maysa, naggapu met iti agnagan iti Tita Fe. Ha? Asino dayta a Tita Fe? Adda kadi kabagian ni Tito Armando idiay napananna, Mami? Awan ti naibagbagana kaniak. Awan sa met ti kabagianda idiay. Saan ngata a babai ni Tito Armando dayta a Fe, Mami? Saan a mabalin daytoy. Masapul a duktalek no asino daydiay a Fe. Amangan no isu pay ti makainnagawta iti kuarta ni Tito Armando, Mami. Saanko nga ipalubos. Masapul a siak laeng ti mairanud iti kuartana. Saan kadi a nabayagkan a katulong ni Armando? Ay, wen, madam. Balasitangak pay idi ket addaakon ditoy. Gayyem ngamin ni Nanang ti ina ni Angel. Awan bibiangko no aniaman ti pakainaiganyo iti ina ni Angel. Ania ngarud ti kayatmo a maammuan, madam? Adda kadi kabagian ni Armando iti napananna a pagilian? Ay, siguro, madam. Apay a kayatmo a maammuan? Awan met gayam ti ammom. Babawikon a nagdamag kenka. Ditaka man laengen. Nagalas ket ti aramid dagitan nga agina. Kasda la kalalaingan. Nagmayat a barsaken iti kaldero. Apay nga adda kenka dayta teddy bear ni Angel? Ania koma ti bibiangmo? Kayatko ngarud. Ngem inted ni Sir Armando ken ni Angel dayta a teddy bear. Itedkonto no dandani sumangpet ni Tito Armando. Inton dana ti teddy bear. No asino ti nangisagutanda, isu a ti akinkukua. Isublitto kunak met. Binulodko laeng. Ti bulod ket adda pammalubos ti akinkukua. Saan met ta innalam latta nga awan pay diay akinkukua. Ha? Apay kadi a makibibiangka, a? Ket katulongka laeng. Siak ti amo! Manang, apay nga awan ti teddy bear ko? Ay, ladingitek ngem innala ni Santan. Ha? Apay ngay nga innalana? Kunana a bulodenna kano. Immunegda iti siledmo ket innalana metten. Inted ni Papa daydiay a teddy bear. Apay ngay nga innalana? Padasem a nga ibaga kenkuana nga isublina. Amangan no kaungetnak manen. Maasarak iti ugali dagita nga agina. Apay no ibagam ken ni Papam no umawag? Inton sumangpet, Manang, ta amangan no kabilendak. Imbagada ngamin a no adda kano idanonko ken ni Papa, dusaendak. Asino ni Fe? Apay nga inikkannaka iti dakkel a sinanpusa? Saanko nga ammo, Tita. Amangan no gayyem ni Papa. Saan a mabalin a lukuennak ti amam. Saan a naluko ni Papa, Tita. Ibagam man ken ni Manang Santan, ta isublina ti inted ni Papa a teddy bear ko, Tita. Binulodna laeng. Adda ngaruden diay sinanpusam? Nagadu la ketdin nga agyan iti siledmo. Naggapu ken ni Papak daydiay a teddy bear. No maammuak a luklukkuennak ti amam, sika ti pangidas-alak iti pungtotko. Ha? Saan koma met a, Tita. Awan met basolko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Fe a kanayon a naliday ni Armando a boss-na. Inawisna ngarud daytoy a mapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasiarda. Adda met premioda a teddy bear ken sinanpusa iti panagay-ayamda. Impaw-itda ngarud daytoy ken ni Angel. Nabasa met dagiti agina ti nagan a Fe a naggapuan ti sinanpusa. Ket dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naggapu ken ni Papak daydiay a teddy bear, Tita. No maammuak a luklukkuennak ti amam, sika ti pagdas-alan ti pungtotko. Ha? Saan a, Tita. Awan met basolko. Masapul a takuatek no asino daydiay a Fe. Amangan no luklukkuennakon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel kadagiti mapaspasamak, madam. Inikkanka kadi iti karbengan a makibiang iti saritaan dagiti nanakman? Ay, ibagbagak laeng ti pudno, madam. Masapul a mapanen idiay pagadalan. Ay, Angel, mapankan ta pinagurayko ni Prince dita baba tapno adda kaduam. Sige, innak ngaruden, Manang, Tita. Apay nga addaka a kanayon a makibibiang iti saritaan? Maladaw ngaminen ni Angel, madam. Saan a kayat ni sir a maladaw ti anakna iti pagadalan. Importante ti damdamagek. Simmalingbatka ketdin. Adda kontak da sir ken ti maestra ni Angel, madam. Kasano no ibagana a maladladaw ni Angel? Awan bibiangko no maladaw. Ti nasken, maammoak no asino daydiay a Fe. Kasano no damagen ti maestrana no apay a naladaw ni Angel, madam? Ha? Ay, ditaka man laengen! Awan serbim a kasarsarita! Addan sa met pakariribukam. Ibagam met a tapno ammok. Awan kadi pay trabahom? Kaano pay diay kunam a dandanikan agtrabaho? Bassit laengen a panaganus. Adda pay kano bayadak, sakbay a maawatak. Dayta kadi ti pakariribukam? Pampanunotek no asino ti nagpaw-it ken ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Agimonka kadi? Ibagam ketdi a kuarta ti ipaw-itna tapno maymayat manen. Saan ket nga ay-ayam. Pwe! Kasano no makibingay manen daydiay a babai iti kuarta ni Armando? Duktalem a no asino daydiay a Fe. Amangan met no babaina idiay abroad. Dayta ngarud ti pampanunotek. No kasta man bilang, pagikaruek ti anakna ditoy. Rumbeng laeng. Damagem ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam kenkuana a ti anakna ti agikaro. Kasano no makapungtot? Ibagam a nayonanna ti ipaw-itna tapno saanmo a dusaen ti anakna. Hello, Betina. Nakaawagka met. Kumustakan? Asino ni Fe? Babaim kadi? No pudno dayta nga atapko, ti anakmo ti agikaro. Ania ti kayatmo a sawen? Sekretariak ni Fe. No sekretariam laeng, apay nga impaw-itanna ni Angel iti sinanpusa? Premiomi daydiay idi nagay-ayamkami. Impaw-itna, ta saannan a kasapulan daydiay. Kaawatan nga ipaspasiarmo dayta a sekretariam. Awan ti dakes nga ar-aramidenmi. Nagpasiarkami laeng. Ha? Imbag man, ta maipasiarmo dayta a babai? Siak, diak pay rumrummuar ditoy balaymo. Ipaw-itanka iti kuartayo, ket inkay agpasiar. Basta dimo sagsagiden ti anakko. No nayonam la ketdi ti ipaw-itmo, ayusen kaniak. Sige, urayem ti ipaw-itko. Sir, ania ti mapaspasamak kenka? Ay, agimon ni Betina gapu iti sinanpusa nga impaw-itmo. Amangan no paysuenna ti mangdangran iti anakko. Ania? Nagkiting met a panagpampanunot daytan? Sir, kaawatan a saan a nasayaat ti kasta a klase ti tao. Kaasi ti anakmo. Paw-itak iti kuarta tapno dina dangran ti anakko. Kaduaankan. Ta dismissal tayo metten, sir. Ay, kaasi met diay anakmo. Sige man ngarud, Miss Fe. Diak impagarup a kasdiay gayam ni Betina. Mannangimon, nga awan met ti rumbeng a pagimonanna. Delikado ti kasta a tao, sir. Uray koma, no dina iraman ti anakmo. Oh, madanaganak. Amangan no dangranna ti anakko. Apay a nalidayka, Angel? Awan kuartak, manang. Mabutengak a dumawat ken ni tita, ta naunget met ngamin. Ay, nagadu a ginatangda nga alikamenda manipud addada ditoy. Ngem sika, awan pay nagatangmo. Idi immayda ditoy, awan alikamenda. Ita, adun ti alikamenda. Dayta ngarud ket, ar-aramatenda ti kuarta ni papam. Uray diay inted ni Papa a teddy bear, innala ni Manang Santan. Uray koma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas a talaga ti aramidda. Kasano ngay diay gatgatangek nga usarek idiay pagadalan, Manang? Ay, ania aya diay masapulmo? Ibagakto ken ni Madam. Siak ti dumawat iti igatangmo. Oh, papanam, Betina? Mapankan sa met iti remittance center. Siak sa met ti sipsiputam. Apay nga addaka manen dita? Sika met. Apay, dimo kayat a kaduaenka a mapan mangiruar iti impaw-it ti kabitmo? Ania a kabit? Saan kadi a siak ti nangikasar kenka? Isu a siak pay laeng ti asawam. Ngem pinanawannakami ken ni Santan. Isu a nagbirokak iti mangted iti kuarta kadakami. Isu ngarud nga ibagbagak a kabitmo, ta siak ket ngarud ti legal nga asawam. No apay ketdi a sika pay laeng ti ay-ayatek nga uray awan serbim nga asawa. Apay koma nga ibagam nga awan serbik? Gaburankanto iti adu a kuarta. Madanonto dayta a tiempo. Adda kasapulan ni Angel idiay pagadalan, madam. Ikkannak ta mapankami gumatang. Apay a sika ti umay mangibaga? Apay a saan nga isu ti umay kaniak? Saan kadi nga isu ti boss ko, madam? Babaonenak isu nga imbaonnak. Naa, ta agdunia ti danga. Agibaon pay iti mangala iti igatangna? Kaduak pay kano a mapan gumatang, madam. Nakasaonak ngamin ti maestrana nga awan pay kano ti insubmitna a projectna. Apay ngamin a saan a nagsubmit? Saan pay ngarud kano a nakagatang, madam. Isu nga ikkannak iti kuarta ta paggatangna. Oh, adda ita ti igatangyo. Ay, umanay kadi dayta, madam? Ibagak idiay maestra ta bassit ti intedmo a kuarta tapno saanna a pagungtan ni Angel. Ha? Inton kuan, indanonna ken ni sir. Ay, dika agar-aramid, sika a babai. Mabiit laeng, nayonakon. Intan gumatang iti projectmo. Itedkonto met kenka ti mabati. Imbag ta addaka, manang. Kasanon no awanka? Ay, dika agdanag, ta saanka a baybay-an nga irurumen dagiti agina. Kaano ngata nga alaennak ni Papa iti ayanna? Dandani met siguron. Saanka unay a masikuran, tapno saan nga ad-adda a kasla mabayag ti panaguraymo. Awan koma dagiti agina ditoy, manang. Maymayat met ngarud no awanda. Ninamnama ni sir a nasayaatda, ngem dakesda met gayam. Kanayonda pay a rummuar, Manang Tina. Ilakadmo kadin ti leave mo, sir? Wen, Miss Fe. Ay na, madanaganak iti anakko. Ibagak ken ni Betina nga agawidak pay. Isingasingko a saanmo pay nga ibagbaga, sir. Sorpresaam ida. Tapno makitam no ania ti ar-aramidenda inton sumangpetka idiay balayyo. Mayat sa nga agpayso. Dida namnamaen a sumangpetak. Kellaatek ida. Babaen iti kasta nga aramidem, matakuatam no ania ti tratona iti anakmo. Wen, ket inton makadanonak idiay, ipagnak ti papeles ni Angel nga umay ditoy. Nasayaat la unay dayta nga aramidem, sir. Nasayaat ngamin idi damo. Ngem nagpammarang la gayam. Isu a nasaysayaat no isurotmon ti anakmo ditoy. Mami, nagtanger man di kanayon a kadua ni Angel a mapan ageskuela. Adda siguro mabalin dagidiay. Gayyemem man ketdi tapno adda mangilibre kenka. Kanayonak nga agpapansin no kasdiay a dagasenna ni Angel, ngem kasla bulag sa met. Pagkunaam met a bulag, saan met a nakasarukod no magna. Dina makita ti kinapintasko ti kayatko a sawen, Mami. Sika a ti mangiremedio nga aginnasidegkayo. No umay ditoy a mangdagas ken ni Angel, paunegem ket isaganaam iti aniaman a makan. Adda met ketdi ni Manang Tina nga ibaonko a mangisagana, kabayatan nga agsarsaritakami. Usarem met ta utekmo sagpaminsan tapno adda magimulam. Napatgan met laengen ti leave mo, sir. Nasayaat met. Tapno maalakon ni Angel ditoy. Maam-ammokto met ti anakmo. Sapay koma ta umasidegto ti riknana kaniak. Mangnamnamaak a kastanto. Ta nasingpetka met, Miss Fe. Saan kadi a nasingpet ti pinanawam a mangasikaso koma iti anakmo? Ay, nagpammarang a nasingpet. Ta apay a madi metten ti ugalina ita? Iramanna payen ti anakko. Imbag no dina irurumen ti anakmo. Dayta ti saanko nga ipalubos. Papanawek iti balayko no maammuak nga inrurumenna ti anakko. Sapay koma ta nasayaat ti kasasaad ti anakmo a danonem idiay balayyo, sir. Agyamanak iti kinasayaatmo, Fe. Sika ti nangan-andingay kaniak gapu iti iliwko iti anakko. Sapay koma ta dumteng ti aldaw nga agkitakami iti anakmo, sir. Ket sapay koma inton agsubliak, sika pay laeng ti nasingpet a Fe. Agbaliwak kadi iti apagkanito a panagbakasionmo, sir? Ah? Amangan ngamin no inton agsubliak, addan asawam. Unayen? Apay, instant ti pannakiasawa? Ay, kasta ti napasamak kadakami ken ni Betina. Idi insangpetko idiay balay, kasla agasawakamin. Amangan no instant met nga agsinakayo no inul-ulpitanna ti anakmo. Kapilitan a kasta ti mapasamak. Kuartak laeng ti kinayatna no kasta. Apay a kanayonmo a kadua dayta a lalaki? Boyfriendmo, saan kadi? Aggayyemkami laeng, tita. Agkaadalankami, tita. Aggayyemkami laeng. Saan kadi a no mabaybayag ket saan laengen nga agkaadalan? Kaayan-ayatmonton. Agadalkami pay, tita. Awan pay ti innarem. Tapno awan ti innarem, masapul nga agsinakayo ita met laeng. Ha? Awanen a ti kadkaduak, tita. Isu laeng ti katulongak kadagiti projects-ko. Kunakon ket, agpayso diay atapko nga adda relasionyo. Isu a dimo kayat a pagsinaenkayo. Dida ammo nga addaakon ditoy ruar. Kallaatek ida. Oh. Kasla adda mangmangngegko nga ariwawa iti uneg. Denggak pay nga umuna. Sakbay nga umunegak. Saan, tita! Diyo koma met paritan ni Prince ditoy balay. Isu laeng ti kadkaduak ken mangtultulong kaniak. Ti kayatko ti masurot. Saan ket a ti kayatmo. Aglablabeskayon, tita! Im-imutannak la ngaruden iti kuarta ni Papa. Paritanyo pay ti gayyemko nga umay mangtulong kaniak ditoy balay. Ah, kasta? Bastoska? Ipungotka man laengen! Ah! Ibbatanyo ti buokko, tita! Ah, nagsakit! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Betina gapu iti imonna iti agnagan iti Fe. Inawaganna ngarud ni Armando ket imbagana a saktanna ni Angel no adda babai daytoy. Nagdanag met ni Armando ket nag-file iti leave-na. Iti sabali a bangir, nagtultuloy ti panagsinsinnarak da Betina ken Jonas. Nagawid met ni Armando iti Pilipinas a dina impakpakaammo ken ni Betina. Idi nakadanon daytoy iti balayda, naklaat daytoy iti nangngegna nga ariwawa iti uneg ti balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Aglablabeskayon, tita! Im-imutannak la ngaruden iti kuarta ni Papa. Paritanyo pay ti gayyemko nga umay mangtulong kaniak ditoy balay. Ania ti kunam? Bastoska! Ipungotka man laengen! Ah! Ah! Ibbatanyo ti buokko, tita! Nagsakit! Bitina! Ibbatam ti buok ti anakko! Papa! Sika kadi a talaga? Addaka gayamen, Armando. Kayatko laeng a disiplinaen ti anakmo. Ta adda ngamin kaayan-ayatna. Ania? Diak kayat nga ubing pay laeng ket makiayan-ayaten. Ania? Diak patien dayta. Ta ammok ti ugali ti anakko. Nasayaat a nasabatka, Santan. Adda kadi maitedmo kaniak a kuarta, Daddy? Saan kadi nga adu ti kuarta nga aw-awaten ni Mamim? Adda koma met a ti aggapu kenka a kuarta. Ni Mamim latta ti pagdawatam. Kasta kadi lattan, Daddy. Pinanawannakami ken ni Mami. Ita, awan ti maitedmo kaniak a kuarta? Awan pay ngarud trabahok. Inton addan trabaho, adunto ti kuartatayo. Kasano no sumangpet ni Tito Armando? Agsinnarakkayo kadi pay ken ni Mami? Wen a, ta dumawatak iti kuarta kenkuana. Isu siguro a nagsublika ken ni Mami, ta ammom a makadawatka iti kuarta. Iha, pudno kadi nga im-imutannaka ni Bitina? Saanko nga im-imutan, Armando. Saan a sika ti pagdamdamagak, Bitina. Sungbatannak, iha. Kanayon a kurang ti itedna kaniak, Papa. Innala pay ni Manang Santan ti impaw-itmo a teddy bear. Kua, binulodna laeng met. Binulodna kadi, Angel? Innalana lattan iti siledko, Papa. Imbagak nga isublina, ngem dina kayat. Apay a kasta ti tratom iti anakko, Bitina? Pinaw-itanka iti kuarta, ngem dimo met it-ited ti para kenkuana? Kiniddawko ken ni Tita nga ibagana ken ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear, ngem dina met kayat. Ha? Addaka met gayamen, Tito. Ayan ti pasarabok? Isublim ti teddy bear ti anakko. Ket ibagak kadakayo nga agina. Ita met laeng, rummuarkayon iti balayko. Ha? Rummuarkayo kanon, baket Bitina ken Santan. Armando, saan kadi nga imbagam nga agkasarta apaman a sumangpetka? Koma a, no nagbalinka a nasayaat ken Angel. Pangngaasim, dinakami koma papanawen. Tapno imutamto manen ni Angel no agsubli ni Sir. Ay, saanen! Nangngegmo ti imbaga ni Tina. Imbag pay ni Tina, ta ammona nga isakit ni Angel. Saanen a maulit, Tito. Agsingsingpetkamin ken ni Mami. Ladingitak, ngem pumanawkayon ditoy balayko. Diak kayat nga adda mangiruruman iti anakko. Panaw! Napan ni Sir iti siled ni Angel. Apay a dikay pay la pumanaw, baket Bitina ken Santan? Addanto aldawmo, sika a katulong. Tay ketdi dadduma a sueldok, dimo pay inted. Ha? Agkabawkan san? Ania a saan nga inted? Ammo a, no asino kadata ti agkabaw. Yegmo ketdin ti udim a dimo pay inted. Awan udik kenka. Dika man kundi singir dita. No dimo ited ti sueldok, di uray limusko kenkan. Naglastogka metten a katulong. Agurayka man. Ep, ep, ep! Agpatinggaka laeng dita. Labananka no umasidegka. Imbag ta addakayo pay nga agina iti salas. Lapdannakami kadi a pumanaw, Armando? Agyamanak. Anian ti nagbambanagan ti siled ti anakko? Idinto ta nagadu ti alikamen iti siledyo nga agina? Pumanawkayon. Saanyon nga urayen ti inawagak a pulis. Ha? Pulis? Alaenmi pay dagiti gamitmi, sakbay a pumanawkami. Idi immaykayo ditoy balayko, awan a pulos gamityo nga insangbayyo. Ania ti kayatmo a mapasamak? Gapu ta inrurumenyo ti anakko, pumanawkayo ngarud nga ima-ima. Kuartak ti inggatgatangyo kadagiti alikamenyo. Kayatmo a sawen, awan a pulos ti maalami nga alikamenmi? Nangngegmo met siguro ti imbagak. Umayen dagiti inawagak a pulis. No dikayo pay la rummuar, Ulodendakayon! Papananta ngay ita, Mami? Sayang dagiti cellphone ken laptopko. Dagiti bag ken sapatosko. Diak met innala ida. Kasano ket sumangpet kanon dagiti pulis? Ad-adda a maisagmakda no idarumdata iti child abuse. Papananta ngarud itan, Mami? Awan metten diay sigud nga apartmentta. Adda metten simmukat a nagabang. Ken awan a pulos kuartata. Adda kuarta a nabati idiay bagko nga impaw-it ni Armando. Apay a dimo innala? Makapungtot met ngaminen. Kuartana ngamin ti inggatangta kadagiti gamitta. Idinto ta awan met ti ginatangta a gamit ti anakna. Kellaat met ngamin a simmangpet daydiay a lakay. Daytoy laeng daan a cellphone-ko ti naibulsak. Isu nga isu laeng ti nairuarko. Imbag ta immawagka. Addakami ken ni Santan iti kalsada. Umayka pay ditoy ospital. Naaksidente-ak iti motor. Ha? Ania ti inaramidmo? Apay a naaksidenteka? Adda aya mayat a maaksidente? Natumba ti motor a ginatangko babaen iti kuarta nga inalak kenka. Sapay adda saan a nasayaat a napasamak. O, sige, umaykami dita ken ni Santan. Sige, umaykayo. Tapno adda gumatang iti agasko ken mangasikaso kaniak. Oh, parikut manen daytoy. O sige, umaykami ditan. Idiayta pay ospital ita a rabii. Awan ngamin pagturoganta. Ania ngay ti pagturoganta idiay ospital, Mami? Diak ammo. Ngem naim-imbag idiayen. Ta adda makuna a paglinonganta ita a rabii. Ngem ti addata ditoy kalsada. Ay, ania metten? Nagmayat ti biagta idiay balay da Tito Armando. Ita, agkatangkatangta nga awan masnop a papananta. Daydiay met a Jonas. Inranana pay ti naaksidente. Sapay mabisinakon, Mami. Uray siak. Awan met ngarud kuarta nga iggemta. Imbag no adda kuarta ni Daddy idiay ospital. Dayta ti diak ammo. Ne, kasla agtudo. Masapul a makadanonta a dagus idiay ospital. Ha? Agtarayta kadi? Saanta kadi nga agtaksi? Mabalin met aya nga utangem ti plete iti taksi? Inalaak ida iti video idi nakitak ida idiay parke, Tito. Ania ti maipapan iti video, iho? Adtoy, oh. Buyaenyo. Oh. Nagdakes a talaga ni Betina. Imbag la ketdin ta nagawidak. Imbagana pay nga agayan-ayatkami ken ni Angel, imbes nga ubbingkami pay laeng. Agyamanak iti kanayonmo a panangkadkadua ken ni Angel idiay pagadalan, iho. Agtintinnulongkami ngamin kadagiti homeworks ken projects mi, Tito. Igaedmo ti agadal tapno makaturposka. Bareng adda mabalin a pangiserkak kenka a trabaho idiay ayanko. Wen, Tito, ikagumaak ti agturpos. Hello, Miss Fe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasayaatak met ditoy. Oh, kumusta ti anakmo? Imbag la ketdin ta nagawidak. Ay, impungpungot ni Betina ti anakko. Ania? Iti ania a gapu, sir? Bassit laeng a banag. Dina pay it-ited ti husto nga allowance ti anakko. Kaasi met ngarud a ti anakmo, sir. Imbag la ketdin a, ta nasingpet ti katulongko. Isaksakitna ti anakko. Nasayaat ngarud no kasta. Ipagnayo ti papelesna tapno makaumay met ditoy, sir. Wen, Miss Fe. Mabalinto siguro inton agbakasionda. Nasayaat ngarud no kasta. Ngem kabayatan nga adda pay dita, mangkitakayo iti secret agent a mangbantay kenkuana. Wen nga agpayso. Ditay ammo no ania ti aramiden ni Betina kenkuana. Agyamanak iti imbalakadmo, Miss Fe. Ha? Sika kadin dayta, Jonas? Dika met mabigbigen. Oh, apay kadi? Ania ti itsurak? Diak pay nakita, ta awan ti sarming ditoy. Diak mailadawan ti itsuram. Nakabutbuteng. Adtoy ti reseta ti doktor. Inka gumatang iti agasko. Amangan no ag-infection ti sugatko. Ayan ngay ti kuarta a paggatang? Diay kuartamon a, ta awan met kuartak. Ken gumatangkan iti makan, ta mabisinak. Diak pay nangnangan. Uray dakami, mabisinkami met. Awan kuarta nga iggemko ita. Inka mangala iti kuarta ken makan idiay balay ni Armando. Pinagtalawnakamin ni Armando, ta nasangpetannak a mangipungpungot iti anakna. Ania? Saankan nga agluto, Tina. Intayo mangan idiay restaurant. Ay, imbag la ketdin ta diak pay nangisaang, sir. Rummuartayo kadi ita, Papa? Wen, agpasiar ken mangantayo idiay ruar. Mapantayo pay iti paboritom nga ice cream house. Adda met ice cream iti restaurant, Papa. Ipampaminsantayon, a? Ah? Kunak a, no ibagam a mapantayo pay iti ice cream house. Inton dumakkelka, Angel, mangibangonka man ketdi iti ice cream house mo. Mabalin met, Manang Tina. Mayat dayta a negosio. No la ket ta kayatmo ti agnegosio iti ice cream house, tulonganka, iha. Mabayagka kadi ditoy Pilipinas, Papa? Mabiitak laeng, iha. Kapilitan ngamin a nag-leave ak gapu iti awag ni Betina. Imbagana kadi nga agawidka, Papa? Saan, iha. Imbagana a saktannaka kano gapu iti nakitana a nagan a Fe iti sinanpusa. Amangan no inton awanka, ket umayda idiay balay. Dangrandak, Papa. Dika agdanag, iha. Addanto mangbantay kadakayo. Ket addanto pay alaek a security guard idiay balay. Ania diay kunam itay? Pinagtalawnakayo ni Armando. Wen, Daddy. Isu nga immaykami ditoy ospital, ta awan papananmi. Kasanotayo ngarud itan? Awan igatang iti agas. Ania ngay ti aramidentayo, Daddy, Mommy? Inka pay umutang kadagiti sigud nga am-ammom. No maimbaganak, agsubliak iti balay ni Armando. Ha? Ania ti aramidem idiay? Holdapenmi kadagiti kakaduak. Wenno saan, kidnapenmi ni Angel. Ha? Sami ipasaka iti dakkel a gatad. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Madrasta. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.